מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא געהאט א שאלה, פון וואו ווייס איך אז ערב פסח וואס פאלט אויף שבת בין איך מקריב די קרבן פסח אפילו אויף שבת? כאטשיג א נארמאלע קרבן, אז א איד וויל ברענגען א שלמים, א עולה, א חטאת קען ער נישט קומען שבת און זאגן דא האסטו מיין קרבן שעכט מיך עס, ניין ער מוז ווארטן אויף נאך שבת. איז פון וואו ווייס איך אז קרבן פסח קען איך יא מקריב זיין אויף שבת? זאגט די גמרא איך האב א היקש, וויבאלד ס'שטייט לגבי קרבן פסח מועדו, ס'שטייט ביי קרבן תמיד מועדו, לערן איך פון דארטן אזוי ווי קרבן תמיד מיינט יעדן טאג, און שבת אויכעט, איז די זעלבע זאך אויך מיט קרבן פסח, ס'מיינט יעדן טאג, און שבת אויכעט. טענה'ט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו מיר יעצט אז מועדו מיינט יעדן טאג, און שבת included אויכעט, וואס איז דיין ספק לגבי קרבן פסח? שטייט דאך מועדו, אויב אזוי ווייס איך קלאר אז ברענג איך א קרבן פסח אויף שבת. אלא מאי זאגט די גמרא ניין, איך לערן עס נישט ארויס פון מועדו, מועדו איז נישט גענוג שטארק צו זאגן אז יעדן טאג וואס די מצב זאל נאר זיין זאלסטו ברענגען. נאר וואס, לגבי קרבן מוסף אויף שבת שטייט על עולת התמיד, אז דו ברענגסט דעם קרבן מוסף על עולת התמיד, זעה איך קלאר אז שבת האט מען געברענגט א קרבן תמיד. איז יעצט קען איך מאכן א היקש און זאגן אזוי, אזוי ווי ביי קרבן תמיד שטייט מועדו, אזוי ווי ביי קרבן פסח שטייט מועדו, שטעל איך זיי צוזאמען און איך זאג אזוי, אזוי ווי קרבן תמיד בין איך מקריב אפילו אויף שבת, איז קרבן פסח בין איך אויכעט מקריב אויף שבת. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, פינף שורות פון אונטן דף ס"ו עמוד ב'. אשכחן תמיד ופסח דדחי שבת. יעצט ווייס איך פון דא אז קרבן פסח, קרבן תמיד, ביידע זענען דוחה את השבת. אבער די דחי טומאה מנלן, פון ווי ווייס איך אז טאמער רוב עולם איז טמא, פון ווי ווייס איך אז ס'איז דוחה טומאה אויכעט, און אפילו רוב ציבור זענען טמא קען איך מקריב זיין קרבן תמיד, קען איך מקריב זיין א קרבן פסח. וויל די גמרא זאגן אזוי, אמרי, כי היכי דיליף פסח מתמיד לענין שבת, אזוי ווי דו זעסט דאך, דו האסט צוגעשטעלט דעם קרבן תמיד מיטן קרבן פסח לגבי שבת, און דו זאגסט ביידע קען איך מקריב זיין אויף שבת, הכי נמי יליף תמיד מפסח לענין טומאה, מאך די זעלבע זאך, לערן קרבן תמיד פון קרבן פסח, אזוי ווי קרבן פסח בין איך מקריב ווען רוב זענען טמא, איז די זעלבע זאך לגבי קרבן תמיד בין איך מקריב טאמער יעדער איינער איז טמא. אויף דעם פרעגט די גמרא, okay, זייער שיין, אבער פסח גופיה מנלן, פון ווי ווייסטו טאקע קרבן פסח? פון ווי ווייסטו אז רוב כלל ישראל זענען טמא, אז מען קען טאקע ברענגען א קרבן פסח? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, דאמר קרא, איש איש כי יהיה טמא לנפש. תורה שטייט, דבר אל בני ישראל, לאמר איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם, או לדורותיכם, ועשו פסח לה'. יעצט וואס טוט ער? בחודש השני בארבעה עשר יום בין הערבים, יעשו אותו על מצות ומרורים יאכלוהו. זאגט אונז די תורה, א איד האט נישט געקענט מאכן קרבן פסח, ער איז געווען טמא, ער איז געווען בדרך רחוקה, כ'האב א עצה פאר דיך, ווער נישט פארלוירן, קענסט טאקע נישט מאכן יעצט פסח, וואס יא זאלסטו מאכן, ווארט א חודש, ווארט אויף פסח שני, דעמאלס וועסטו מאכן דעם קרבן, וועסטו ברענגען דעמאלס דיין קרבן פסח, על מצות ומרורים יאכלוהו, עסט האבן א געהעריגע פסח, נישט יעצט אין א חודש צייט. זאגט רבי יוחנן, איש איש נדחה לפסח שני, ואין ציבור נדחה לפסח שני, אלא עבדו בטומאה. פון דעם וואס די תורה זאגט מיר איש איש, זאגט דיר די תורה, דו ווייסט וועם איך גיי אפשטופן פאר א חודש? דאס איז נאר איש איש, פריוואטע מענטשן, זיי זענען געווען טמא, זענען געווען בדרך רחוקה, זיי שטופ איך אפ פאר א חודש. אבער ציבור? טאמער ציבור געווען טמא, זיי שטופ איך נישט אפ, פארקערט, פאר זיי האב איך א שפעציעלע קולא, און פאר זיי גיי איך יעצט מאכן קרבן פסח, נארמאל י"ד ניסן קענען זיי ברענגען זייער פסח, ווייל וועם איז געזאגט געווארן דעם פסח שני, דאס איז נאר פאר איש איש, פריוואטע מענטשן, אבער א גאנצע ציבור, פאר זיי בין איך מיקל, און זיי קענען יעצט שוין ברענגען דעם קרבן פסח, אפילו רוב זענען טמא. זאגט רבי יוחנן, זעסטו דאך קלאר פון דא, די תורה זאגט דיר, פסח שני איז נישט געמאכט פאר ציבור, נאר וואס, ציבור ווען מאכן זיי? יעצט, איך בין מיקל אויף זיי, זיי מאכן עס יעצט. זאגט רבי יוחנן, דאס איז די מקור פון וואו איך ווייס אז פסח איז נשחט אפילו בטומאה. אמר ליה רבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן, קומט רבי שמעון בן לקיש און ער טענה'ט זיך אויף רבי יוחנן, ער זאגט ניין, איך בין נישט מסכים, און ער זאגט אזוי, אימא איש איש נדחה לפסח שני, אפשר טייטשט דעם פסוק אויס אנדערש, איש איש, פריוואטע מענטש, ער איז נדחה לפסח שני, אבער ציבור, לית להו תקנתא לא פסח ראשון, ולא בפסח שני, אבער ציבור? זיי זענען פארלוירן, טאמער רוב זענען געווען טמא, קענען זיי נישט גיין מקריב זיין דעם פסח, נישט היינט און נישט אין א חודש צייט. ווער זאגט דיך די תורה וויל זאגן איש איש, פארן פריוואטע מענטש שטופ איך אפ, און פאר די עולם, די ציבור, פאר זיי בין איך מיקל זיי קענען יעצט ברענגען, אפשר זאג ניין, פאר די ציבור בין איך מחמיר זיי קענען בכלל נישט ברענגן, עטס זענטס געווען טמא, רוב האבן נישט געקענט ברענגן, פארפאלן, עפ ווארטן אויף א יאר צייט, אבער ברענגען בטומאה, דאס קען איך נישט. איז טענה'ט ריש לקיש, וואס איז דיין מקור פון דעם פסוק צו זאגן אז רוב אידן זענען טמא, קענסטו גיין ברענגען יעצט דעם קרבן, אפשר נישט, ווען די תורה זאגט מיר איש איש, זאג איך דיר יא, דו פריוואטע מענטש, דו קענסט ווארטן א חודש און דו העסט עס מאכן אין א חודש, אבער ציבור, פארפאלן, עטס וועטס ווארטן נאך א יאר, אין א יאר צייט וועסטו מקריב זיין דיין פסח. אלא אמר רבי שמעון לקיש, וועגן דעם זאגט רבי שמעון לקיש ניין, מהכא איך האב א צווייטן פסוק, אין די תורה שטייט, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, אז די דריי קעטעגאריס, א מצורע, א זב, אדער איינער וואס איז טמא לנפש, זיי דארפן ארויסגיין פון די מחנות, ווי די גמרא גייט שוין רעדן באלד פון וואס מען רעדט, וועלכע מחנות, ווער דארף גיין וואו. אבער די תורה זאגט מיר דא דריי קעטעגאריס, א מצורע, א זב, און איינער וואס איז טמא לנפש. טענה'ט ריש לקיש אזוי, יאמר טמאי מתים ואל יאמר זבין ומצורעין. באמת אז מען קוקט אן דעם פסוק וואלט די תורה קענטן זאגן לאז אויס מצורע, לאז אויס זב, און פשוט זאג צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל טמא לנפש. פארוואס? ווייל איך וועל דיר מסביר זיין אזוי. ואני אומר, ווייל איך קען ארויסלערנען אזוי, אם טמאי מתים משתלחין, מה דאך, א מענטש וואס איז טמא לנפש, ער האט אנגערירט א מת, איז ער עפעס שולדיג? האט ער האט עפעס ארויסגעגעבן די טומאה? ניין. ער האט פשוט אנגערירט א טמא'נע זאך, פארדעם איז ער יעצט טמא. די טומאה קומט פון א external זאך. און נאך אלץ זאגסטו מיר, רבי איד, גיי ארויס. איך וויל זאלסט ארויסגיין פון די מחנה. אויב אזוי זבין ומצורעין לא כל שכן. מוז די תורה מיר קומען זאגן, די מצורע דארף ארויסגיין, די זב, ער דארף ארויסגיין, די אלע טומאות דארטן קומען פון די מענטש אליינס, זיי האבן contracted די טומאה פון זיך אליינס, איז אוודאי אז די טמאי מת מוז ארויסגיין, אוודאי מוזן זיי ארויסגיין, איז פארוואס מוז די תורה מיר שרייבן כל צרוע וכל זב? פארוואס מוז דאס שטיין, בעצם איז עס איבריג? אלא, טענה'ט ריש לקיש אזוי, יש לך שעה שזבין ומצורעין משתלחין, ואין טמאי מתים משתלחין. דו ווייסט פארוואס די תורה שרייבט מיר למעשה יא כל צרוע? דו ווייסט פארוואס די תורה שרייבט יא וכל זב? ווייל די תורה וויל זאגן די צוויי זענען separate צו וכל טמא לנפש. דו קענסט נישט ארויסלערנען איינער פונעם צווייטן. פארוואס? ווייל זיי האבן צוויי פארשידענע דינים. ווי האבן זיי צוויי פארשידענע דינים? ווי די וכל טמא לנפש נישט די זעלבע דין ווי כל צרוע וכל זב, ואיזה זה פסח הבא בטומאה. טאמער רוב כלל ישראל זענען טמא, דעם כל טמא לנפש, אים בין איך נישט משלח, ער קען אריין קומען, ער קען מאכן זיין קרבן, אבער כל צרוע וכל זב, ניין, זיי קענען נישט מאכן. איז זאגט ריש לקיש, וויבאלד די תורה בעצם וואלט געקענט אויסלאזן צוויי ווערטער פונעם פסוק, די תורה וואלט נישט געדארפט רעדן נישט פון מצורע און נישט פון די זב, נאר וויבאלד די תורה למעשה רעדט יא דערפון, און די תורה דערמאנט זיי, וויל די תורה דיר זאגן זיי צוויי זענען אנדערש ווי די טמאי נפש, לערן נישט די צוויי פון די טמאי נפש, ווייל די טמאי נפש פארשיק איך נישט אייביג, דו ווייסט ווען איך פארשיק אים נישט? טאמער רוב כלל ישראל זענען טמא, קען ער בלייבן, מה שאין כן וכל זב וכל צרוע, זיי דארפן ארויסגיין, זיי קענען נישט ברענגען א קרבן. קומט אויס, איך האב דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, וואס איז די מקור פון ווי ווייס איך אז איך קען עס ברענגען בטומאה? רבי יוחנן האט געזאגט, איך לערן עס ארויס, וויבאלד למעשה די תורה זאגט מיר, די תורה רעדט פון איש איש, דווקא א מענטש, אים פארשיק איך, אים ווארט איך אויפן צווייטע יום טוב, ער זאל ווארטן אויף פסח שני, אבער ציבור ניין, פאר זיי בין איך מיקל זיי קענען יעצט ברענגען. מה שאין כן ריש לקיש זאגט ניין, איך לערן עס פון א צווייטן פלאץ אינגאנצן, די תורה זאגט מיר אז די תורה רעדט פון א מצורע, די תורה רעדט פון א זב, די תורה רעדט פון א טמא לנפש, עס וואלט געקענט נאר שטיין טמא נפש און איך וועל ארויסלערנען פון אים אלע אנדערע, נאר היות די תורה ברענגט עס מיר יא וויל די תורה מיר זאגן ער איז אנדערש, דער טמא נפש, ער איז עפעס שטערקער, ער האט א קולא ביי זיך, וואס איז זיין קולא? אז טאמער מען גייט ברענגען קרבן פסח און רוב ציבור זענען טמאי נפש, קען איך ווייטער ברענגען דעם קרבן. אמר אביי, זאגט אביי, איין מינוט, אי הכי, לימא נמי יאמר זב וטמא מתים, ואל יאמר מצורע. פרעגט אביי אים א מורא'דיגע קשיא, דו האסט מיר יעצט אויסגעלערנט א נייע זאך, און דו זאגסט מיר אזוי, הגם בעצם די תורה וואלט נישט געמוזט שרייבן עפעס, און דו זעסט דאך די תורה שרייבט עס יא, קומט דאס מיר אויסצולערנען אז דאס איז אנדערשט. דאס איז געווען דיין כלל וואס דו ריש לקיש האסט יעצט געזאגט. פרעגט אים א מורא'דיגע כאפ, זאגט אים אזוי, קוק הער דעם פסוק, באמת וואלט דער פסוק קענט שטיין, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה, וועם? כל זב, וכל טמא לנפש. די מצורע אים דארף איך נישט האבן, ווייל די מצורע קען איך דאך זיכער ארויסלערנען פון די וכל זב. איז אפשר דרש'ן דעם פסוק אזוי, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר יעצט יא למעשה וכל זב, וויל איך דיר זאגן אזוי, ואני אומר, איך וועל דיר זאגן, פארוואס אז זב משתלח און מצורע לא כל שכן, אזוי וואלט איך דאך געקענט זאגן, די תורה וואלט געקענט שרייבן נאר וכל זב און וכל טמא לנפש, פארוואס דארפסטו מיר שרייבן כל צרוע, כל צרוע קען איך דאך ארויסלערנען פון די כל זב, נאר וואס, אזוי ווי דו האסט מיר ביז יעצט אויסגעלערנט, אז ווען די תורה זאגט מיר יא עפעס, הגם איך קען עס אויסלערנען פון א חידוש, קומט מיר די תורה אויסצולערנען אז דאס נעם איך ארויס, דאס איז אנדערש ווי אלע אנדערע. אויב אזוי קען איך דיר אויסטייטשן, אלא יש לך שעה שמצורעין משתלחין, ואין זבין וטמאי מתים משתלחין, ואיזה זה פסח הבא בטומאה. דעם זעלבן לימוד וואס דו האסט מיר געברענגט, און דו האסט מיר געזאגט א זאך וואס וואלט נישט געדארפט שטיין און שטייט יא, נעם איך ארויס פון דעם באנדל און איך זאג ער איז סעפערעט, לערן ארויס יעצט אז כל זב און וכל טמא לנפש, די צוויי, זיי זענען עקסטרע. וואס איז זייער ספעשיעליטי? וואס איז שפעציעל ביי זיי? די פאקט איז אז טאמער רוב זענען טמא לנפש, אדער רוב זענען זב, קענען זיי ברענגען א קרבן פסח. מה שאין כן כל צרוע, ער קען בכלל נישט ברענגען קרבן פסח. פרעגט אים די זעלבע לימוד, די זעלבע אופן וואס דו האסט עס געלערנט פריער און דו האסט געזאגט אז איך לייג צוזאמען מצורע מיט זב ווייל די צוויי דארף איך נישט האבן, און למעשה די תורה שרייבט עס יא, פשט איז די תורה וויל זיי צוזאמלייגן, קען איך דיר פרעגן, ניין, די תורה האט נישט געדארפט שרייבן כל מצורע, למעשה שטייט יא כל צרוע, זאג איך אז דער קומט ארויסנעמען פון די גאנצע עולם, פון די גאנצע באנטש נעם איך אים ארויס און איך זאג אים, כל צרוע איז סעפערעט, כל זב וכל טמא לנפש זיי זענען סעפערעט, כל זב וכל נפש זיי קען איך יא גיין, זיי קענען מקריב זיין דעם קרבן פסח און זענען זיי טמא, מה שאין כל צרוע קען נישט. וכי תימא וועסטו זאגן אז וואס? ווייסט וואס הכי נמי? אפשר גארנישט אזא שלעכטע געדאנק, אפשר ביסטו טאקע גערעכט, אפשר איז עס טאקע אזוי, אז א מענטשן וואס זענען טמא זיי קענען מקריב זיין קרבן פסח, מענטשן וואס זענען זבות זיי קענען גיין מקריב זיין קרבן פסח, דו ווייסט ווער קען נישט דאס איז נאר מצורע, אויף דעם זאג איך דיר ניין, והתנן אונז האבן געלערנט, פסח הבא בטומאה, פסח וואס קומט בטומאה, לא יאכלו ממנו זבים וזבות, נידות ויולדות, ואם אכלו פטורים, באקומען זיי נישט קיין כרת, אבער זעה איך דאך קלאר פון דא, אז דער זב איז נישט קיין חלק פון די ליסט, און איך קען אים נישט צוזאמשטעלן מיט וכל טמא לנפש. זאגט אביי, זעסטו דאך, דיין לימוד, וואס דו ריש לקיש האסט דא געוואלט מאכן, דיין לימוד איז פלאוד. ווייל אויב דו וועסט אנהייבן צו לערנען אזא לימוד, קען איך בעצם ארויסנעמען כל צרוע און צוזאמלייגן כל טמא לנפש מיט וכל זב, און זאגן אז דווקא זיי צוויי, זיי קענען יא ברענגען קרבן פסח, און די מצורע קען נישט. אבער איך האב א ברייתא וואס זאגט קלאר אז א זב קען נישט ברענגען א קרבן פסח, זע איך דאך פון דא אז די גאנצע דרך הלימוד וואס דו ריש לקיש האסט געוואלט מאכן איז א פלאוד סיסטעם, מען קען עס נישט לערנען אזוי, אז מען קען עס לערנען נישט אזוי, אויב אזוי קום איך ווייטער צוריק, פון ווי ווייס איך, קרבן פסח, וואס פאלט, אז רוב אידן זענען טמא, פון ווי ווייס איך אז איך קען עס מקריב זיין? בשלמא, ר' יוחנן האט גוט פארענטפערט, תורה זאגט איש איש, וועל איך עס לערנען פון דארטן, נאר וואס מען געהאט א שטיקל א קשיא אויף דעם, אבער דיר זאגט אביי צו ריש לקיש ווי דו האסט עס געוואלט לערנען, אזוי קען מען נישט לערנען. אלא אמר אביי, נאר זאגט אביי, לעולם מקרא קמא, אין אמת'ן אריין, דארף מען צוריק גיין און לערנען אזוי ווי מ'האט געוואלט לערנען ביז יעצט, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. די תורה זאגט אונז, איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה. דווקא א איש, וועם שטופ איך אפ פאר א חודש, וועם שטופ איך אפ פאר פסח שני, דאס איז נאר איש איש, א פריוואטע מענטש, א ציבור, זיי דארפן נישט ווארטן, און נישט נאר זיי דארפן נישט ווארטן, זיי קענען עס ברענגען יעצט, אפילו בטומאה, קענען אלע קומען און גיין שעכטן א קרבן פסח, וויבאלד רוב זענען טמא. איי האסטו מיר דאך געהאט געפרעגט פריער, איין מינוט, ווער זאגט דאס די כוונה פונעם פסוק? אפשר וויל די תורה נישט זאגן אז די ציבור איז לקולא, נאר פארקערט ציבור איז לחומרא, צו זאגן אז ציבור קען בכלל נישט ברענגען א קרבן, פאר זיי איז עס פארפאלן? זאגט ער ניין. אם כן נכתוב רחמנא איש איש כי יהיה טמא, די תורה וואלט קענען פשוט שרייבן איש איש כי יהיה טמא, אז וואס מענטשן זענען טמא, ווארט אויף א חודש עסט עס דעמאלטס ברענגען. לנפש למה לי, פארוואס דארף די תורה מיר שרייבן לנפש? שרייב פשוט, איש איש כי יהיה טמא, או בדרך רחוקה לכם, און ווייטער געגאנגען. פארוואס מוזטו נייגן, מען רעדט דארט פון טמא לנפש. וויל ער זאגן אזוי. אפשר וכי תימא, ווייסט פארוואס די תורה שרייבט צו די ווארט לנפש? איז האי לנפש להכי דאתא, די תורה וויל אויסזאגן אזא זאך, אז א טמא מת הוא נדחה לפסח שני, אבל שאר טמאין לא, אפשר די תורה וויל דיר זאגן, דו ווייסט וואס, ווען איינער איז טמא, ווען געב איך דיר די option קענסט ווארטן אויף א חודש, ווען זאג איך ווייסט וואס, גיי נוצן דעם פסח שני, דאס איז דווקא טמא נפש, אזא מענטש זאגט די תורה דו קענסט גיין ברענגען א קרבן פסח אויף פסח שני. אבער סתם א מענטש, א מענטש וואס איז נישט טמא פון א טמא מת, נאר וואס האט א אנדערע טומאה אויף זיך, אזא מענטש זאג איך פארפאלן, דו העסט ווארטן נאך א יאר. אפשר דאס וואס די תורה וויל דיר זאגן, אז די תורה זאגט אפשר, איש איש כי יהיה טמא לנפש, גיי מאך פסח שני מיינט מען דווקא טמא לנפש, פאר דיר געב איך א second chance, אבער איינער וואס איז געווען טמא פאר א צווייטע זאך, אויב אזוי זאג איך ס'איז דיר פארפאלן, דו העסט ווארטן אויף א קומענדיגע יאר. אפשר ווילסטו לערנען דאס איז פשט, דא זאג איך ס'קען נישט זיין, והתניא אונז האבן געלערנט, יכול לא יהא עושין פסח שני אלא טמאי מתים ושהיו בדרך רחוקה, וואלט געווען אפשר א צד וואס מ'האט יעצט געזאגט, אפשר ווער קען נוצן פסח שני דאס איז נאר א מענטש וואס איז טמא מת, אדער איז געווען א דרך רחוקה, אבער זבין ומצורעין ובועלי נדות מנין, פון ווי ווייס איך, זיי זענען געווען טמא אבער נישט פון א מת נאר פאר א צווייטע סיבה, פון ווי ווייס איך, זיי האבן אויך נאכאמאל א chance, ווי ווייס איך אז זיי קענען נוצן פסח שני? תלמוד לומר זאגט די תורה אונז איש איש, זאגט די תורה א דאפלטע לשון, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט איש איש, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, יעדער איינער וואס איז טמא קען ברענגען א קרבן פסח אויף פסח שני, ס'גייט מיר נישט אן וואס דיין מקור הטומאה איז, צו די מקור הטומאה איז ווייל דו ביסט אנגערירט א מת, צו דו ביסט א מצורע, דאס גייט מיר נישט אן, ווילאנג דו ביסט געווען טמא, קענסטו יעצט נישט ברענגען דיין קרבן, קענסטו ווארטן אויפן קומענדיגע חודש, עסטו ברענגען אויף פסח שני דיין פסח דיין קרבן. אלא מאי, יעצט אז דו האסט מיר געזאגט, ווען די תורה זאגט מיר, איש איש כי יהיה טמא לנפש, מיינט עס נישט צו זאגן נאר טמא לנפש, נאר יעדער איינער קען ווארטן אויף פסח שני, פרעג איך דיר צוריק, פארוואס שטייט טמא לנפש? וואלט געקענט שטיין איש איש כי יהיה טמא, או בדרך רחוקה, טא מאכן פסח שני. איז לנפש דכתב רחמנא למה לי, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר למעשה יא לנפש? זאגט אביי אזוי, אלא הכי קאמר, נאר די תורה וויל דיר זאגן, איש נדחה לפסח שני, א מענטש, א פריוואטע מענטש, אים קען איך אפשטופן אויף פסח שני, אבער ואין ציבור נדחה לפסח שני, אבער די ציבור, ניין ניין ניין, זיי ווארט, זיי שטופ איך נישט אפ אויף פסח שני, נאר וואס, אלא עבדי בטומאה, זיי גייען עס מאכן בטומאה, און זיי מאכן עס יעצט, אבער וכי עבדי ציבור בטומאה, אויף וועלכע פאל פון טומאה, וועלכע סארט טומאה, קען עס די ציבור גיין מאכן בטומאה, דאס איז דווקא בטמא מת, אבל שאר טומאות לא עבדי, אבער טאמער זענען זיי אלע מצורעים, אויף אזא זאך זאגט די תורה נישט, אה עטס אלע זענטס טמאים, גייטס מאכן פסח יעצט בטומאה. ער זאגט אזוי, איך גיי טאקע מיטן מהלך פון רבי יוחנן, און וואס רבי יוחנן האט געזאגט איז, אז איך לערן עס ארויס פונעם פסוק איש איש, פון דארטן זעסטו די תורה זאגט א איש שטופ איך אפ אויפן קומענדיגע חודש, א ציבור שטופ איך נישט אפ. איי האסטו דאך געטענה'ט, אפשר וויל די תורה נישט זאגן א ציבור שטופ איך נישט אפ, נאר פארקערט ציבור שטופ איך אפ אינגאנצן און זיי האבן פארלוירן זייער chance. זאגט ריש לקיש ניין, וויבאלד די תורה זאגט אונז לנפש, זאגט אונז די תורה, זאלסטו וויסן די ציבור שטופ איך נישט אפ נאר זיי מאכן יעצט, אבער נישט יעדע ציבור קען מאכן יעצט בטומאה, ווער דאס? לנפש. דווקא דו ביסט געווארן טמא, רוב ציבור זענען טמא מן הנפש, מטמא נפש, אויף זיי זאג איך זאלסטו וויסן, עטס קענסט מאכן פסח, און אפילו יעצט, אפילו עטס זעטס טמא. אבער טאמער רוב זענען מצורעים, אוודאי נישט. איז זאגט אביי, אוודאי גיי איך טאקע מיטן פשט פון ר' יוחנן, און אוודאי זאג איך די פסוק מיינט טאקע לקולא, און וואס איז מיין ראי' די פסוק מיינט לקולא, אז ציבור קען עס מאכן יעצט, און נישט בכלל זענען לחומרא פשט זענען פארפאלן אינגאנצן, וויבאלד די תורה זאגט מיט די ווארט לנפש. לנפש איז באמת איבריג. און צו זאגן אז נאר א מענטש וואס איז טמא לנפש קען מאכן פסח שני, און א אנדערע טמא קען נישט זיין, ווייל אויף דעם האבן שוין געהאט די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז איש איש, דעם דאפעלטע לשון איז פשט איז אז יעדער איינער וואס איז טמא, נישט קיין חילוק וואס דיין סיבת הטומאה איז, קען מאכן פסח שני, מוז דאך זיין, דער לנפש קומט צו זאגן, אז ציבור וואס איז געווארן טמא לנפש, מאכן זיי יעצט דעם קרבן, און זיי גייען נישט ווארטן נישט א חודש, און נישט פארפאלן, ניין פארקערט זיי מאכן עס יעצט, אויף פסח מאכן זיי דעם פסח, אפילו זיי זענען טמא. איז ווייטער די גמרא געפרעגט א שאלה, פון ווי ווייס איך וואס די מקור אז איך קען עס ברענגען בטומאה? תירוץ איז, וויבאלד ס'שטייט איש איש, און ס'שטייט לנפש, לערן איך ארויס פון דארטן אז איך קען עס ברענגען אפילו ווען מ'איז טמא. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, גייען מיר יעצט צוריק, אונז האבן פריער דערמאנט א פסוק, די פוריגע תורה איז געשטאנען, האט מען געזאגט אז וואס, אז ס'דא דריי וואס דארפן ארויסגיין מן המחנות, ס'דא די מצורע. ס'איז דא די זב, עס איז דא טמא מת, די אלע דארפן ארויסגיין פון די מחנות. איז לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה דא. צו ווייסן, ס'איז געווען בעצם דריי מחנות. ס'איז געווען ווען די משכן איז געשטאנען, איז געווען דארט ווי די משכן איז געשטאנען, דאס איז געווען מחנה שכינה. ארום דעם האבן געוואוינט די לוויים, איז געווען מחנה לוויה. ארום דעם האבן געוואוינט די אידן, דאס איז געווען די מחנה ישראל. האבן געהאט דריי פארשידענע מחנות, מחנה שכינה, מחנה לוויה, און אינדרויסן פון דעם איז געווען מחנה ישראל. איז די תורה זאגט אונז אז די מענטשן דארפן ארויסגיין, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. איז די גמרא וויל יעצט איינטיילן און זאגן אז נישט יעדער איינער דארף ארויסגיין פון יעדן פלאץ, און זאגט אזוי, טמא לנפש, אז דו ביסט געווארן טמא לנפש, דו ווייסט פון וואו דו דארפסט ארויסגיין, דאס איז נאר פון די אינערסטע מחנה, נאר פון די מחנה שכינה, אז דו ביסט טמא לנפש מעגסטו נישט אריינקומען צו מחנה שכינה, מחנה לוויה, מחנה ישראל, געזונטערהייט קענסטו זיין דארטן. די זעלבע זאך גייט די גמרא זאגן, די זב, די זב, ער האט אויך נאר איין מדריגה וואס ער טאר נישט זיין, אוודאי נישט מחנה שכינה, ער מוז אויך ארויסגיין פון מחנה לוויה, מחנה ישראל, קענסטו זיין דארטן געזונטערהייט, קענסט טון וואס דו ווילסט דארטן. די מצורע, ער דארף נאך מער ארויסגיין, נישט נאר ער מעג נישט זיין מחנה שכינה, נישט נאר ער מעג נישט זיין מחנה לוויה, נאר ער מוז זיין אפילו אינדרויסן פון די מחנה ישראל. און די זעלבע זאך האט מען אין בית המקדש אויכעט, ס'איז דא דריי מחנות, ס'איז דא די עזרה, דארטן איז געווען די מחנה שכינה, שפעטער האסטו הר הבית, דאס איז די צווייטע מדריגה פאר די זב, שפעטער האסטו די דריטע מדריגה, איז ירושלים וואס איז געווען מוקף חומות, אדער יעדע שטאט וואס איז מוקף חומה, וואס דאס איז א פלאץ וואס די מצורע דארף ארויסגיין פון דארטן. איז האבן מיר בעצם דא דריי פארשידענע גדרים, האסטו מחנה שכינה ממש אינמיטן, האסט אינעווייניג די גאנצע הר הבית, און שפעטער האסטו ארום גאנץ ירושלים. איז אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו פטור, דער מצורע וואס אונז האבן געזאגט ער דארף ארויסגיין פון די גרינע ליין, ס'הייסט ער דארף ארויסגיין אינגאנצן פון ירושלים, יעדע פלאץ וואס איז מוקף חומה מוז ער ארויסגיין. וואס איז די הלכה ווען ער איז אריינגעקומען אינעווייניג? ער איז געווען אינדרויסן און איז צוריק אריינגעקומען. באקומט ער יעצט מלקות אויף דעם, אדער ניין באקומסט נישט קיין מלקות אויף דעם? אויף דעם זאגט די גמרא פטור, ביסט פטור פון א מלקות, דו גייסט נישט באקומען קיין מלקות דערויף. זאגט די גמרא אזוי, פארוואס? שנאמר בבדד ישב מחוץ למחנה מושבו, לערן איך ארויס פון דעם אזוי, הכתוב ניתקו לעשה, זאגט ער א מורא'דיגע חידוש, זאגט ער אזוי, די תורה זאגט אונז אין איין פסוק, ולא יטמאו את מחניהם אשר אנכי שוכן בתוכם, כלל ישראל, ער זאלסט אכטונג געבן, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. שטייט דארטן, סיי לגבי מצורע, לגבי זב, און לגבי טמא מת. איז בעצם האב איך דא א לאו וואס די תורה זאגט מיר געב אכטונג, ולא יטמאו את מחניהם. אבער למעשה וויבאלד כ'האב אויך א לאו הניתק לעשה, די תורה זאגט מיר וויאזוי צו גיין פאררעכטן, זאגט מיר די תורה בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, לערן איך ארויס פון דעם אז ס'איז א לאו הניתק לעשה. אזוי ווי ווען דו האסט גע'גנב'עט האסטו א חיוב והשיב את הגזילה, דו מוזט צוריק געבן די גזילה און דו באקומסט נישט קיין מלקות אויף דעם, ווייל למעשה די תורה זאגט דיר ווי אזוי צו גיין פאררעכטן די עוולה וואס דו האסט געטון, איז די זעלבע זאך דא אויך, איך זאג דיר באמת ולא יטמאו את מחניהם אשר אנכי שוכן בתוכם, אבער זאלסטו וויסן, ווי אזוי זאלסטו עס גיין פאררעכטן, מבדד ישב מחוץ למחנה מושבו, ס'איז א לאו הניתק לעשה, זאגט ריש לקיש, אז דו קומסט יעצט אריין, און דו קומסט אריין צו ירושלים, דו ביסט א מצורע און באמת דארפסטו זיין אינדרויסן, דו קומסט אריין, זאלסטו וויסן קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, א לאו הניתק לעשה, קיין מלקות איז נישט דא. פרעגט די גמרא אזוי, איתיביה איך וועל דיר פרעגן א קשיא. מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו בארבעים, די ברייתא זאגט אונז א מצורע קומט אריין אין שטאט, ער געדארפט זיין אינדרויסן פון די חומות, ער איז אריינגעקומען זאלסטו וויסן בארבעים, ער גייט באקומען מלקות. זבין וזבות שנכנסו לפנים ממחיצתן, די זבין אדער זבות וואס זיי קומען אריין צו מחנה לוויה, בארבעים, באקומען זיי אויכעט מלקות. אבער וטמא מת מותר ליכנס למחנה לוויה, איינער וואס איז א טמא מת, ער מעג יא אריינקומען צו מחנה לוויה, ולא מטמא מת ולא טמא מת בלבד אמרו, נישט נאר איינער וואס איז טמא מת, ער האט אנגערירט א מת, אלא אפילו מת עצמו, נאר אפילו א מת אליינס קען איך ארייננעמען צו מחנה לוויה. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, עמו במחיצתו, משה איז דאך געווען א לוי, האט ער אריינגענומען ביי זיך די עצמות יוסף, ער האט דאך געוואוינט אין מחנה לוויה, זעה איך פון דא אז די מת, אוודאי די טמא מת, ער מעג אריינקומען צו מחנה לוויה. זאגט די גמרא אזוי, האב איך דא א מורא'דיגע קשיא, דו רב חסדא ביסט מיר געקומען זאגן, א מצורע וואס קומט אריין צו ירושלים, ער קומט אריין אין די שטאט וואס איז מוקף חומה, קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן, פארוואס? ווייל ס'איז לאו הניתק לעשה. פרעג איך דיך איין מינוט. דא האט מען דאך א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז קלאר, מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו, וואס באקומט ער? בארבעים באקומט ער מלקות. פרעג איך דיר, וויאזוי קענסטו רב חסדא מיר קומען זאגן, א מצורע וואס קומט אריין אין שטאט קען איך נישט געבן קיין מלקות, ווייל ס'איז לאו הניתק לעשה? דא האב איך א קלארע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר זייער זייער קלאר, מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו, בארבעים באקומט ער מלקות. איז דאך א סתירה. דו זאגסט מיר ניין באקומט נישט קיין מלקות, און דא האב איך א ברייתא וואס זאגט מיר אוודאי יא באקומסט מלקות. פרעגט די גמרא וויאזוי שטימט עס? איך האב דאך ממש א סתירה. ענטפערט די גמרא תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט בדד ישב, די תורה זאגט אונז בדד ישב, וואס מיינט די תורה צו זאגן ווען די תורה זאגט בדד ישב, זאג איך דיר אזוי, לבדו ישב, די תורה וויל דיר זאגן דער מצורע כל ימי אשר הנגע בו יטמא טמא הוא, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, זאגט די תורה בדד ישב, וואס איך מיין דיר צו זאגן איז לבדו ישב, ער זאל אליין זיצן דארטן, שלא יהיו טמאין אחרים יושבין עמו, דער וואס איז א זב, אדער דער וואס איז א טמא מת, זיי זאלן נישט קומען זיצן מיט אים, ער, זיין חומרא איז אסאך מער ווי זיי, ער מוז אסאך ווייטער ארויסגיין ווי אלע אנדערע, דער דער וואס איז א מצורע, בדד ישב, ער דארף אינגאנצן זיין אליינס, די מחנה וואס ער גייט נוצן, איז נישט די זעלבע מחנה וואס זיי אנדערע גייען נוצן דער וואס איז א זב אדער דער וואס איז א טמא מת. איז יכול יהו זבין וטמאי מתים משתלחין למחנה אחת, כ'וואלט קען מיינען אבער אז די אנדערע צוויי זענען יא צוזאמען, די טמא מת מיטן זב, זיי גייען יא אויפן זעלבן פלאץ, זייער מחנה פון ווי זיי מוזן ארויסגיין דאס איז יא די זעלבע, איך פארשטיי אז דער וואס א מצורע ער גייט נאך ווייטער, ער איז עפעס א העכערע מדריגה, ווייל די תורה זאגט בדד ישב, אבער אפשר די טמא מת מיטן זב, זיי גייען יא צוזאמען צו די זעלבע מחנה, תלמוד לומר אויף דעם שטייט ולא יטמאו את מחניהם, תורה זאגט אונז מחניהם, ס'שטייט נישט מחנם, נאר וואס מחניהם, זייערע מחנות, און ווי רש"י לייגט צו אז ווען די תורה זאגט מחניהם פארשטיי איך אז פאר די זב און פאר די טמא מת איז דא פארשידענע מחנות, זיי האבן מחניהם. יעצט וויבאלד די תורה זאגט אונז דריי מאל די ווארט וישלחו מן המחנה, אזוי ווי איך האב אין פסוק שטייט צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב, שפעטער שטייט אויך מזכר עד נקבה תשלחו אל מחוץ למחנה, און איך האב אויך ביים דריטן פסוק וואס שטייט ביי מצורע בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, זאגט רש"י די תורה זאגט אונז דריי מאל זאלסטו וויסן, יעדער איינער האט א אייגענע פלאץ, די זב האט א אייגענע פלאץ, די מצורע האט א אייגענע פלאץ, און די טמא מת האט א אייגענע פלאץ. איך קען זיי נישט צוזאמלייגן, יעדעם איינעם מוז איך געבן א אייגענע פלאץ. ליתן מחנה לזה ומחנה לזה דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, די תורה זאגט אונז, פארוואס שטייט דריי מאל די ווארט בדד ישב כאילו מחוץ למחנה? איך האב עס סיי ביי מצורע, און איך האב עס צוויי מאל אין די פריערדיגע פסוק, וויבאלד ס'שטייט מחניהם וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, יעדער איינער זיצט אליינס, די מת זיצט אליינס, די טמא מת, דער וואס איז א מצורע, און דער וואס איז א זב, יעדער איינער גייט אין א אנדערע מושב, איך קען זיי נישט צוזאם לייגן, אזוי האלט רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אינו צריך. הרי הוא אומר, ס'שטייט אין פסוק וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. לאמיר אנקוקן דעם פסוק. תורה שטייט וישלחו מן המחנה כל צרוע, כל זב, וכל טמא לנפש. פרעגט ער אזוי, יאמר טמא המת, באמת מען קוקט אן דעם פסוק וואלט דער פסוק קען שטיין פסוק סתם וישלחו מן המחנה כל טמא וכל טמא לנפש, ואל יאמר טמא זב, ער רעדט בכלל נישט טמא זב, איינער וואס איז א טמא זב, רעדט נישט פון אים בכלל, ואני אומר איך וועל שוין אליינס פארשטיין, טמאי מתים משתלחין, מה דאך א מענטש וואס איז טמא מת, אז אים שיקט מען ארויס, זיין טומאה איז דאך א שוואכערע טומאה ווייל ער האט דאך כאטש ער זיין סך הכל האט נאר באקומען די טומאה פון א צווייטן, נאך אלץ זאג איך רבי איד, גיי ארויס פון דא. זבין לא כל שכן, פארשטיי איך דאך אוודאי א זב וואס ער האט א שטערקערע טומאה ווי אים, אוודאי דארף מען אים פארשיקן. למה נאמר זב, פארוואס זאגט די תורה אבער יא וישלחו מן המחנה כל צרוע, כל זב, און וכל טמא לנפש, לאז אויס די וכל זב, לערן אים ארויס וכל טמא לנפש, נאר זאגט ער, ליתן לו מחנה שניה, זאלסטו וויסן, דער טמא לנפש האט זיין אייגענע מחנה, און איך שרייב נאכאמאל קלאר וכל זב ווייל ער האט זיין אייגענע מחנה, לייג זיי נישט צוזאמען. ווייטער איז ער ממשיך רבי שמעון און ער זאגט, ויאמר זב ואל יאמר מצורע, שרייב נאר זב, שרייב נאר טמא נפש, אבער לאז אויס די מצורע, ווייל מצורע קען איך דאך ארויסלערנען פונעם זב, ואני אומר און איך וועל שוין זאגן אזוי, זבין משתלחין, מצורעין לא כל שכן, אז איך שיק ארויס דעם זב, אוודאי שיק ארויס דעם מצורע, ווי די גמרא וועט באלד מסביר זיין אז דער מצורע איז א העכערע מדריגה פון טמא, איז ווייטער פארוואס שטייט אין די תורה יא כל צרוע? למה נאמר מצורע, ליתן לו מחנה שלישית, דיר צו געבן א דריטע מחנה, און צו זאגן אז וואס? אז יעדער איינער זיצט פאר זיך אליינס, דער מצורע זיצט פאר זיך אליינס, דער זב זיצט פאר זיך אליינס, און דער כל טמא לנפש זיצט פאר זיך אליינס. זאגט רבי שמעון, איך דארף עס נישט ארויסלערנען פון אנדערע פסוקים דארטן, איך קען עס ארויסלערנען פון דעם וואס די תורה זאגט מיר וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. די תורה זאגט מיר אלע דריי זאלסטו וויסן, הגם ס'וואלט נאר געקענט איין שטיין, דו שרייבסט אבער יא אלע דריי צו זאגן זאלסטו וויסן, יעדער איינער זיצט אליינס. לייג זיי נישט צוזאם די זעלבע מחנה, יעדער מוז ארויסגיין פון איין מחנה. די טמא מת מוז ארויסגיין פון מחנה שכינה, די טמא זב מוז ארויסגיין פון מחנה לוויה, און טמא מצורע מוז ארויסגיין פון מחנה ישראל. זאג איך דיר יעצט, כשהוא אומר בדד ישב, יעצט ווען די תורה ענדיגט צו און עס שרייבט למעשה יא בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, הכתוב ניתקו לעשה, וויל די תורה דיר זאגן, זאלסטו וויסן, הגם בעצם ס'דא א לאו, זאלסטו וויסן, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, דאס איז דיין לאו הניתק לעשה, אז דו קענסט נישט באקומען קיין מלקות. איז יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזער קשיא. אונז האבן אנגעהויבן פרעגן א סתירה. רב חסדא קומט זאגן, זאלסטו וויסן א איד וואס קומט אריין, באקומט נישט קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה. איך האב א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר ניין, אוודאי באקומסטו מלקות. זאגט די גמרא יא, דאס איז תנאי היא, דאס איז א מחלוקת תנאים, ס'איז תלוי ווי אזוי איך לערן ארויס אז די שלש מחנות, לערן איך עס ארויס אזוי ווי רבי יהודה, וואס רבי יהודה האט געזאגט איך לערן עס ארויס וויבאלד די תורה זאגט מחניהם, און די תורה זאגט מיר וישלחו מן המחנה, די תורה זאגט מיר אז מחוץ למחנה, די תורה זאגט מיר בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, וויבאלד די תורה לייגט די אלע דריי צו, קומט דאך אויס, פון דארט לערן איך ארויס אז יעדער איינער האט זיין אייגענע מחנה. האב איך יעצט דא א לאו הניתק לעשה? קען איך יעצט נוצן בדד ישב צו זאגן דאס איז די הניתק לעשה? מיט דעם פאררעכטסטו דיין לאו פון וואס דו האסט פריער געטון? אוודאי נישט. זאגט ער קומט דאך אויס, ווען די ברייתא זאגט יא דו באקומסט מלקות, מוז זיין דער שיטת רבי יהודה, וואס ער זאגט בדד ישב מחוץ למחנה, דאס איז אויסצולערנען אז די מצורע מוז ארויסגיין אינגאנצן, אז ס'איז נישט איבעריג, האב איך נאר א לאו פון ולא יטמאו את מחניהם, קומט דאך אויס די לאו האסטו, קיין הניתק לעשה האב איך נישט, ווייל איך מוז דאך נוצן די בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, מוז איך נוצן זאגן די מצורע דארף ארויסגיין פונעם דריטן מחנה, אויב אזוי זאגט די ברייתא, רבי איד, קומסט אריין באקומסטו מלקות. מה שאין כן די ברייתא וואס האט געזאגט, ניין דו באקומסט נישט קיין מלקות, רב חסדא וואס ער טענה'ט דו באקומסט נישט קיין מלקות, זאגט ער יא, די תורה זאגט אונז דריי פארשידענע לשונות, וישלחו מן המחנה כל צרוע, כל זב, וכל טמא לנפש, וואס מוזטו אויסשרייבן אלע דריי? שרייב נאר כל טמא לנפש און איך ווייס שוין זב, איך ווייס שוין מצורע, איז פארוואס קומט די תורה מיר יא שרייבן דאס? צו זאגן אז יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע מחנה. האב איך יעצט איבריג בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. זאגט רב חסדא, דאס איז די לאו הניתק לעשה, דאס קומט צו פאררעכטן דעם עשה, הגם די תורה זאגט דיך א לאו, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, זאלסטו וויסן אז דו גייסט יא אריין קומען, ביסטו עובר אויף א לאו, אבער זאלסטו וויסן קיין מלקות נישט דא, ווייל איך האב א ניתק לעשה. וואס די עשה? רבי איד גיי ארויס, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, אויב אזוי פרעגסטו מיר יעצט, קום איך אריין, גיי איך באקומען מלקות? תירוץ איז ניין, ס'איז א לאו הניתק לעשה, אז ס'איז א לאו הניתק לעשה קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן. עס קומט אויס דא האב איך תנאי, ווען די ברייתא האט געזאגט באקומסט יא מלקות איז דאס שיטת רבי יהודה, ווען רב חסדא האט געזאגט ניין דו באקומסט נישט קיין מלקות, איז דאס שיטת ר' שמעון. מיט דעם איז פארענטפערט, דו האסט מיר געפרעגט א סתירה, זאג איך דו ביסט גערעכט, אבער תנאי היא ס'א מחלוקת תנאים וואס איז די הלכה, איז עס א לאו הניתק לעשה, אדער ניין ס'איז נישט קיין לאו הניתק לעשה.